Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Vaj Lwm thiab Vaj Ceeb nkawd coj Paj Huam rov qab mus rau puag tom vaj loog loj lawm, thaum ntawd thiaj li tshuav Nuj Teem nrog rau nws niam thiab yawg Lauj Foom lawm xwb. Ces yawg Lauj Foom thiaj li txawm hais kiag rau Nuj Teem hais tias, koj tus nyuag ntsej muag Nuj Teem ntsuag nog zoo ib yam li koj xwb. Neb ob niam tub ntawm koj yeej paub hais tias luag yog ntxhais nom ntxhais tswv, ua li cas neb ho tsis nyob twj ywm? Neb tsis yuav mus thab raug luag thiab. Zaum no ces cia kuv mam li qhia cai rau neb ob niam tub ntawm koj seb. Thaum ntawd Nuj Teem thiaj li txawm sawv tsees los, Nuj Teem thiaj li npau taws vog. Ces Nuj Teem thiaj li hais kiag rau yawg Lauj Foom hais tias, koj tus ntsej muag ntawm koj yog leej twg? Ua li cas wb tsis tau ua tub qaug koj, wb tsis tau ua txhaum koj dab tsi, koj ho yuav tuaj hais li koj rau wb? Lub sij hawm ntawd ces Nuj Teem niam thiaj li txawm los tuav kiag Nuj Teem. Nuj Teem niam thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, me tub, tsis txhob nrog nws cav lawm, mus wb kav tsij mus xwb. Thaum ntawd kiag Nuj Teem thiab nws niam nkawd thiaj li lem fias mus. Yawg Lauj Foom thiaj li tib plhaw ya plaws los mus thaiv nkaus nkawd kev. Thaum ntawd yawg Lauj Foom thau kiag nws rab ntaj taw ntshis mus rau Nuj Teem thiab nws niam nkawd. Yawg Lauj Foom thiaj li hais rau Nuj Teem thiab nws niam nkawd hais tias, twb muaj neeg ntiav kuv tuaj tua neb lawm, zaum no neb yuav khiav tsis dim, seb neb muaj txuj ci dab tsi los yeej meem thau tuaj ntag. Thaum no Nuj Teem npau taws heev li, ces Nuj Teem thiaj li txawm hais kiag rau nws niam hais tias, niam, koj txav mus nyob rau tim ntej tid tos kuv seb. Thaum ntawd Nuj Teem niam thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, me tub, ceev faj na. Lub sij hawm ntawd kiag ces Nuj Teem niam thiaj li mus nyob kiag rau puag tim ntej ib nyuag qho deb tsawv. Nuj Teem thiaj li nam qhi los mus rau ntawm yawg Lauj Foom. Nuj Teem thiaj li hais rau yawg Lauj Foom hais tias, koj twb yog ib tug neeg laus lawm thiab, xav tsis txog hais tias ua li cas luag nyuam qhuav ntiav me ntsis nyiaj rau koj xwb, es koj txawm siv yuav qaug quav rau luag, koj txawm siv coj koj txoj sia tuaj txov pov tseg lawm thiab. Yawg Lauj Foom yeej tsis hais dab tsi ntau li, yawg Lauj Foom twb ya plaws tshuav tib teg nws rab ntaj tuaj mus rau Nuj Teem. Thaum ntawd Nuj Teem thiaj li tib zam dhau plaws. Nuj Teem thiab yawg Lauj Foom nkawd sib ntaus tib pliag zoj xwb. Nuj Teem saib zoj ua li cas nws cov txuj ci twb tawm tsam thiab tiv tsis yeej ntaus tsis tau tus yawg Lauj Foom ntawd kiag li. Vim hais tias tus yawg Lauj Foom no mas nws yog ib tug thawj xib fwb lawm, ho nyob li ntawm Nuj Teem nws cov khawv koob txuj ci yeej yog hais tias tshaj li kawg nkaus thiab. Tiam sis yog hais tias muab piv rau yawg Lauj Foom cov, ces nyuam qhuav txawj li ib nrab xwb. Lub sij hawm ntawd kiag xwb yawg Lauj Foom thiaj li ntaus ib tshawj teg tib teg ntaub nkaus nrov phooj rau Nuj Teem hauv siab, xa ua rau Nuj Teem pov rhees nrov lam rau puag tod. Nuj Teem ces ntuav ntshav qhi lawm xwb, nws twb sawv tsis tau li lawm. Thaum ntawd yawg Lauj Foom thiaj li ya plaws nkaug nws rab ntaj tib teg tuaj mus rau Nuj Teem. Thaum ntawd Nuj Teem niam saib zoj tsis tau lawm, ces Nuj Teem niam thiaj li khiav ib sab puag tod los mus cug nkaus. Thaum ntawd yawg Lauj Foom thiaj li nkaug tib teg ntaub nkaus ntawm Nuj Teem niam nraub qaum ua nws tshab plaws rau puag tom nws hauv siab. Yawg Lauj Foom thiaj li thau loo nws rab ntaj tib tshawj tawg nrov poog rau Nuj Teem niam nraub qaum, ua rau Nuj Teem niam pov rhees khwb npho rau puag tom Nuj Teem thiab. Thaum ntawd Nuj Teem thiaj li txawm sawv tsees puag kiag nws niam tam sim ntawd, ntawm nws niam hauv siab thiab qhov ncauj ces ntshav ntws si lawm xwb. Vim lub sij hawm ntawd nws niam lub nrog cev raug mob raug hlais raug to lawm, cov ntshav thiaj li txhawv tawm tuaj rau ntawm lub qhov ncauj. Lub sij hawm ntawd Nuj Teem niam thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, me tub, txawm li cas los koj yuav tawm tsam tsis yeej luag kiag li, vim luag cov txuj ci loj tshaj koj cov lawm, koj cia li khiav mus lawm xwb os me tub. Thaum ntawd Nuj Teem quaj quaj, Nuj Teem hais rau nws niam hais tias, niam, koj tsis txhob ua li cas na, muaj koj xwb kuv twb tsis tshuav leej twg li lawm. Yog hais tias koj tseem ua li cas lawm thiab kuv yuav ua li cas no? Thaum ntawd Nuj Teem niam thiaj li cev loo nws ob sab tes los mus tuav kiag Nuj Teem ob sab plhu. Nuj Teem niam quaj quaj thaum nws yuav tuag, ces nws thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, me tub, koj mloog niam lus mog. Tam sim no wb yeej tsis tshuav ib tug niag tug tsav ib tug kwv tug tij qhov twg li lawm. Yog hais tias koj tseem tsis khiav kom dim thiab, ces ntshe zaum no peb yuav ploj tag hauv lub ntiaj teb no mus li os me tub. Thaum uas Nuj Teem niam hais tag nrho li ntawd xwb ces Nuj Teem niam ob sab tes thiaj li plam plhuav ntawm ob sab plhu los mus. Thaum no Nuj Teem niam tuag lawm ua rau Nuj Teem mas chim siab heev li. Lub sij hawm ntawd yawg Lauj Foom thiaj li taw ntshis nws rab ntaj los mus rau Nuj Teem. Yawg Lauj Foom thiaj li txawm hais rau Nuj Teem hais tias, koj tsis txhob quaj quaj lawm, txawm ntxov thiaj li los kuv yuav tsum xa koj mus cuag koj niam thiab koj txiv nkawd xwb xwb li. Lub sij hawm ntawd Nuj Teem thiaj li tig hlo los mus rau ntawm Lauj Foom. Ces Nuj Teem thiaj li txawm hais kiag rau Lauj Foom hais tias, ntsej muag Lauj Foom, koj tua kuv niam tuag lawm, zaum no kuv yuav tsis tsawg koj kiag li. Thaum ntawd Nuj Teem thiaj li txawm sawv tsees ces Nuj Teem thiaj li nthos nkaus ib lub pob zeb, Nuj Teem txheev kiag nws ib sab khawv koob rau thiab. Nuj Teem thiaj li tua thiab ntaus tib teg lub pob zeb ntawd tuaj mus rau yawg Lauj Foom muaj ceem heev. Yawg Lauj Foom thiaj li txawm muab nws rab ntaj los mus thaiv nkaus thiab cug nkaus, tawg nrov phaj tam sim ntawd. Thaum uas tawg nrov poog muaj muaj ceem ntawd, ua rau yawg Lauj Foom thaub qab ncho. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb Nuj Teem thiaj li tso sa ntws khiav mus lawm. Yawg Lauj Foom thiaj li raws kiag Nuj Teem qab, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm sib raws sib raws li ntawd los mus txog ntua rau puag tim hav zoov. Thaum ntawd yawg Lauj Foom thiaj li thau kiag tau ob rab chais cuam si tib teg lawv liag puag tom qub qab no mus. Muaj ib rab ces kuj tsis ntsia thiab tsis raug rau Nuj Teem, tiam sis mas muaj ib rab ces ntsia nkaus tib teg rau ntawm uas Nuj Teem sab ceg, ua rau Nuj Teem ntog vij voog rau hauv av. Nuj Teem saib zoj ua tsis tau lawm lauj, Nuj Teem thiaj li txawm rho kiag rab chais ntawd. Ces Nuj Teem thiaj li txawm cuam si rab chais ntawd nrov fwj tuaj mus rau tom yawg Lauj Foom. Thaum ntawd yawg Lauj Foom thiaj li muaj rab ntaj los mus thaiv nkaus cug nkaus tib teg, ua rau rab chais ntawd nrov rheeb thawm plhawv lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb, ces Nuj Teem thiaj li khiav si mus txog ntua rau puag tom ib lub qab tsua mas tob heev li. Nyob rau puag hauv ub ces tsuas paub hais tias pom ib co tsawb thiab ib co xyoob cov ntoo nyob rau puag hauv ub lawm xwb. Nuj Teem saib zoj tsis tau lawm, ces Nuj Teem thiaj li teb plhaw ntawd mus rau puag hauv lub qab tsua lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm thaum yawg Lauj Foom khiav si los mus txog ntua rau ntawd xauj kiag rau puag hauv, ub, yog ib lub qab tsua uas tob thiab dav loj heev li. Yog hais tias leej twg poob mus txog rau puag hauv ces yeej yuav tsum mus ntsawm mus ntuj rau hauv tuag xwb xwb li. Thaum yawg Lauj Foom xav li ntawd ces yawg Lauj Foom thiaj li tsis raws Nuj Teem qab lawm. Yawg Lauj Foom nws thiaj li ua ib siab muab hauv kev rov qab los mus tsev lawm xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag lub sij hawm thaum uas Nuj Teem tib plhaw mus rau hauv, ces Nuj Teem twb tib fuas tau kiag ib txoj mab, ces Nuj Teem txawm los mus dai kiag cov kauj mab uas nyob rau puag hauv qab ntawd lawm xwb. Kuj zoo hais tias nyob rau hauv lub qab zeb uas yog lub qab tsua hauv, theem uas nyob puab rau puag saum npoo tsua saud kuj muaj ib theem nyob rau puag tod thiab, uas tiaj tsim tsawv txaus nkaus li yus zaum thiab yus nyob rau puag tod. Thaum ntawd Nuj Teem thiaj li txawm los mus nkaum nyob rau puag tod ntev loo lawm twb yuav tsaus ntuj. Thaum no Nuj Teem paub hais tias tej zaum tus yawg ntawm no yuav tsum khiav rov qab lawm, ces Nuj Teem thiaj li txawm ua tiag dai cov kauj mab ntawd nce rov qab los txog rau puag saum hauv tsua no. Ces lub sij hawm ntawd ces Nuj Teem sab heev li lauj, vim hais tias nws sab ceg ces ntshav ces los ntau heev li. Nuj Teem ces daj ntseg li lawm xwb. Thaum ntawd Nuj Teem kuj yog hais tias ntshai thiab, ces Nuj Teem thiaj li txawm ua tiag nkag nkag los txog rau puag nram txoj kev. Nuj Teem kuj tsis taug txoj kev tiam sis mas nws txiav txoj kev ntawd lug los mus rau sab roob puag tim ub no. Nuj Teem los los hla dhau ntawm lub kwj ha ntawd ntxeev rau lub roob sab puag nraum ub, ces Nuj Teem txawm los tsaus muag nyob rau ntawm ntug kev ntawd lawm. Ua li cas lub sij hawm thaum uas Nuj Teem nws hnov thiab nws xeev rov qab los, ces Nuj Teem ho nyob rau hauv ib lub qab tsua, ua ciav txawm pom ib cub tawg rauv rau ntawm ib sab. Nuj Teem mam li ua zoo ntsia no ua ciav txawm pom ib khub hluas nkauj hluas nraug zoo zoo nkauj zoo nraug, nkawd nyob zaum nte taws nyob rau ntawd. Nuj Teem thiaj li noog noog thiab txham txham. Thaum ntawd kiag ces tus tub hluas thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd, nkawd thiaj li txawm los mus muab Nuj Teem tsa sawv coj los mus ib rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Nuj Teem thiaj li nug hais tias, Ub, tus tij laug thiab tus niam tij, ua li neb yog leej twg, thiab neb tuaj qhov twg tuaj, puas yog hais tias neb pab kuv? Khub hluas nkauj hluas nraug ntawd nkawd thiaj li txawm teb thiab qhia rau Nuj Teem hais tias, Kuv lub npe hu ua Nraug Laj Foob, ntawm no yog kuv tus hluas nkauj, nws lub npe hu ua Nkauj Yeeb Huab no. Yog kawg twb yog hais tias wb los ntsib koj thiab pom koj ntog rau puag pem kev, zoo yam li yog koj raug neeg tua. Yog li no es wb thiaj li coj koj los mus nkaum nyob rau ntawm lub qab tsuas no, thiab pab kho koj tus mob rau koj xwb. Lub sij hawm ntawd Nuj Teem thiaj li txawm txhos caug ntua, Nuj Teem thiaj li pe kiag ob peb pes, ces Nuj Teem thiaj li hais kiag rau Nraug Laj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd hais tias, Ua neb tsaug ntau os tij laug uas neb tseem los pab kuv thiab. Thaum ntawd Nuj Teem quaj quaj ces nkawd thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, Me kwv ntxawm, yog muaj teeb meem dab tsi tiag sim qhia rau kuv paub seb. Thaum ntawd Nuj Teem thiaj li mam qhia rau Nraug Laj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd hais tias, Tij laug, qhov tseeb tiag kuv yog ib tug tub ntsuag xwb, kuv muaj niam xwb tiam sis tsis muaj txiv lawm. Kuv niam wb ua lub neej nyob txom txom nyem, wb yeej tsis tau mus muaj plaub muaj ntug nrog rau leej twg. Qhov uas muaj teeb meem li no ces twb vim yog kuv mus hlub tau thawj tswv nroog nkawd tus me ntxhais Paj Huam. Nyob nyob tom qab ces txawm cia li muaj ib co neeg tuaj tos kuv kev tua. Kuv paub hais tias muaj neeg xav tua kuv lawm, kuv thiaj li tau coj kuv niam wb khiav tuaj mus. Xav tsis txog hais tias ua li cas cov neeg phem ntawd tseem tuaj raws tau wb thiab. Txog thaum kawg lawv thiaj li muab kuv niam tua tuag, ho kuv thiaj li zoo li qhov uas neb pom no xwb. Nuj Teem nws quaj quaj thiab nws hais li ntawd mus rau Nraug Laj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd. Nraug Laj Foob thiaj li los mus npuaj npuaj Nuj Teem xub pwg. Nraug Laj Foob thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, Kwv ntxawg, tsis txhob quaj. Txawm li cas los yog yus txoj hmoov yeej los li no lawm ces txhua yam txhua tsav yeej yuav tsum mus raws li yus txoj hmoov. Tswj koj lub siab kom khov kho, kom tawv qhawv. Tij laug saib koj kuj yog ib tug uas muaj zoo txuj kawg thiab, tiam sis vim koj txuj tseem loj tsis tau txaus xwb, koj thiaj li swb rau luag. Yog hais tias koj rau siab kawm tiag ib hnub tom ntej no, koj yeej yuav tsum yog ib tug uas tshaj lij tshaj plaws, yeej tsis muaj leej twg ua tau li cas rau koj. Thaum ntawd Nraug Laj Foob txawm nug ntxiv hais tias, Ua li ntawd tus ntxhais hluas nkauj uas koj hais ntawd ko, ces kuj txawm yog thawj tswv nroog thiab niam tswv nroog uas nyob rau hauv nej lub nroog no tus me ntxhais nkauj ntxawm ntag puas yog? Thiaj li teb hais tias, Yog kawg, tiam sis txhua yam txhua tsav ntawm wb ces twb tag lawm. Nrog Lauj Foob thiaj li hais ntxiv hais tias, Kwv ntxawm, koj hais tias ntawm neb tag lawm, ua li es neb twb sib tso lawm los? Thiab tsis tas li ntawd, hauv koj lub siab puas tseem muaj nws, puas tseem hlub nws lawm thiab? Nyob rau hauv nws lub siab ne, nws ho puas tseem nco koj lawm? Nrog Lauj Foob nug li ntawd mus rau Nuj Teem, ces Nuj Teem thiaj li mam teb rau nrog Lauj Foob hais tias, Hais txog ntawm wb txoj kev sib hlub, kuv lam tuaj mus li no xwb, tiam sis nws yeej tseem nyob rau hauv kuv nruab siab tsis ploj. Thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li txawm teb rau Nuj Teem hais tias, Kwv Nuj Teem, yog hais tias koj twb hlub thiab koj twb tshua nws tag npaum li ko, ua li cas koj ho txiav txim siab tau hais tias neb tag li no lawm xwb? Koj puas ntshai tsam ib me ntsis koj tus hluas nkauj nws niaj hnub quab niaj hnub seev txog koj es nws yuav ua li cas ua neeg nyob? Tsis tas li ntawd xwb, los yog hais tias nws tseem muab nws txoj sia txov lawm thiab, ntshe tag tiam no tsis paub hais tias xyov pes tsawg tiam tom ntej no es neb mam li rov qab tau sib ntsib ntxiv. Lub sij hawm ntawd Nuj Teem quaj quaj, ces Nuj Teem thiaj li teb thiab hais rau nrog Lauj Foob nkawd hais tias, Tij laug, txawm hais tias kuv yuav hlub nws npaum li cas los kuv yeej tsis muaj hnub yuav tau nws lawm, vim kuv twb tsis muaj ib txoj hau kev tawm li lawm. Thaum Nuj Teem hais li ntawd mus rau nrog Lauj Foob, nrog Lauj Foob thiaj li txawm teb hais tias, Kwv Nuj Teem, seb koj puas hlub koj tus hluas nkauj lawm xwb. Yog hais tias koj hlub koj tus hluas nkauj tiag, kuv ua tij nyob ntawm no kuv yeej txaus siab yuav pab kom koj tau. Nrog Lauj Foob hais li ntawd ces Nuj Teem thiaj li nug ntxiv hais tias, Tij laug, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, kwv tij los tsis muaj. Kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav muaj tsab peev xwm uas yuav yuav tau thawj tswv nroog thiab niam tswv nroog nkawd tus me ntxhais no mas los? Nrog Lauj Foob thiaj li teb hais tias, Hais txog qhov ntawd ko xwb koj txhob poob siab. Tij laug pab koj lawm ces koj yeej yuav tsum tau xwb xwb li los mas. Tiam sis lub sij hawm tam sim no tsis yog caij lawm, cia kho kom koj tus mob zoo tso, muaj dab tsi los tij laug mam li qhia rau koj ntxiv. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb, ces lawv thiaj li tau nyob rau ntawm lub qab tsua ntawd thiab kho Nuj Teem tus mob los mus tau li xya hnub tom qab. Thaum ntawd ces Nuj Teem sab ceg mam li zoo, Nuj Teem mam li rov qab muaj zog tuaj. Thaum ntawd kiag xwb ces nkawd thiaj li hais rau Nuj Teem hais tias, Me kwv, ua ntej uas peb yuav rov qab nkag mus rau hauv neb lub nroog, mas yuav tsum muab koj npog ntsej muag kom zoo zoo, tsis txhob pub leej twg paub hais tias koj yog leej twg li no na. Thaum ntawd thiaj li txawm muab ib lub kaus mom xyoob coj los mus rau Nuj Teem ntoo, thiab muab ib daim ntaub dub los mus npog rau ntawm Nuj Teem lub ntsej muag. Lawv peb leeg yeej npog ntsej muag ib yam nkaus. Yog li lub sij hawm ntawd xwb ces lawv thiaj li muab hauv kev nkag los mus rau hauv nroog loj lawm. Ua ciav txawm nyob muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, txawm pom muaj peb tus tib neeg caij rawv peb tus txiv nees xob los mus txog rau hauv lawv lub nroog. Niam txiv laj mej pej xeem ntsia peb tug neeg ntawd, ua cas peb tug neeg ntawd yuav txawv ua luaj li. Saib xwb ces yeej paub hais tias peb tug neeg ntawm no mas yuav tsum yog tuaj kev deb tuaj lawm tiag. Lub caij nyoog sij hawm thaum lawv los mus txog ntua rau hauv lub nroog no, ces twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Yog li no ces lawv thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qho chaw so nyob rau puag tom ib lub tsev so. Lub sij hawm thaum noj hmo tsuag tsuag tag nrho ntawd xwb, thaum tsaus ntuj tav npaim thaj tsam li 8 moos mus rau 9 moos ntawd, ua li cas cov tib neeg uas nyob rau hauv txawm cia li ploj ntsiag tag li lawm. Thaum ntawd ces nraug Laj Foob thiaj li txawm tawm plaws tuaj txog ntua tuaj saib no, ua ciav zoo yam li tib neeg ploj tag li lawm. Nraug Laj Foob thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Huab hais tias, Ub, Nkauj Yeeb Huab, yog ua li cas cov neeg ntawm no cia li ploj tag li lawm, ceev faj na. Thaum ntawd nraug Laj Foob twb paub hais tias yog muaj neeg tab tom yuav puav lawv tua lawm no ntag. Thooj txhij lub sij hawm thaum uas lawv nyuam qhuav sib tham zoj li ntawd xwb, ua ciav txawm pom ib co xib xub neev nti mas ya tsom pes zaws tuaj rau lawv. Thaum no nraug Laj Foob thiaj li ua kiag ib lub txuj ci tib tag cug thiab thaiv tag nrho cov xib xub ntawd, rov qab cum si cov xib xub ntawd ya plaws rov qab nrov phij phooj ua rau cov uas tua cov xib xub ntawd tuaj ces pov rhawv rhees tuaj tag nrho. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, ces thiaj li txawm muaj ib pab neeg npog ntsej muag tag, coob thaj tsam li 20 30 tawm leej ntawd ntag, thiaj li tshwm zos pes zaws los mus muab nraug Laj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab lawv vij tag nrho. Thaum ntawd mas lawv tseem zaum haus dej nyob rau ntawm ib lub rooj. Lub sij hawm ntawd kiag xwb txawm muaj ib tug thawj nkag nav los mus rau ntawm lawv. Nws thiaj li txawm tau tsa ncauj nug hais tias, Nej yog leej twg thiab nej tuaj dab tsi rau ntawm no? Thaum ntawd nraug Laj Foob thiaj li txawm teb ntua hais tias, Peb txawm yuav yog leej twg thiab peb tuaj dab tsi los tsis cuam tshuam txog koj. Qhov uas zoo tshaj plaws ces koj cia li thim rov qab xwb yuav yog ib qho zoo rau koj. Thaum no tus yawg ntawd thiaj li thau nws rab ntaj tsis hais dab tsi ntau li, ya plaws nkaug tib teg tuaj rau nraug Laj Foob. Nraug Laj Foob thiaj li txheev kiag li ib zaj txuj ci tua tib teg xwb. Nraug Laj Foob ntaus nws lub tsawg teg muaj zog heev li nrov phooj rau tus yawg ntawd hauv siab, ua rau tus yawg ntawd pov rhees nrig npog rau puag tod. Thaum ntawd yawg nraug Laj Foob lawv peb leeg thiaj li rho ntaj los mus nrog cov neeg phem ntawd sib tua. Tib pliag zoj xwb ces nraug Laj Foob lawv twb muab cov neeg phem ntawd tua tuag tag nrho, tsuas tshuav kiag tib tus thawj ntawd thiaj li khiav dim lawm xwb. Ces nraug Laj Foob thiaj li kom Nkauj Yeeb Huab thiab Nuj Tees nkawd nyob qhov chaw ntawd tos, Nrog Lauj Foob yuav raws tus neeg phem ntawd no mus seb yog nws yuav khiav mus rau qhov twg. Lub sij hawm ntawd kiag ces Nrog Lauj Foob thiaj li tau raws kiag tus yawg ntawd qab, ua ciav tus yawg ntawd txawm khiav dhau plaws mus rau puag tom hav zoov lawm thiab. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb Nrog Lauj Foob thiaj li txawm raws raws qab, ua ciav tus neeg phem ntawd txawm khiav khiav mus rau puag tim lub qab tsuas lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nrog Lauj Foob thiaj li txia ntshis tau tib tug npaj dawb khiav si, ua ko taw mas sib li sib xwb, khiav ya puag saum cov ntsis ntsoj xwb yeej tsis hnov chwv av li ntag. Thaum ntawd Nrog Lauj Foob thiaj li nce hlo mus nyob kiag rau puag saum ib theem pob zeb siab siab, uas nyob kiag rau puag saum ib nta tsua lawm ntag. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm nyob rau puag saud xauj kiag mus rau hauv qab tsua no, ua li cas nyob rau ntawm lub qab tsua ntawm no mas nyob rau sab puag nraud txawm yog ib lub zeeg tiaj uas loj thiab dav kawg nkaus li thiab. Pab neeg ntawm no twb los mus ua tau ib lub yeej tub rog. Cov neeg uas nyob rau ntawm no mas tej zaum twb ze ze li 500 leej ntawd lawm. Thaum no Nrog Lauj Foob thiaj li xav zoj hais tias, ub, yog ua li cas ho lam muaj ib pab neeg tuaj ua tau ib lub yeej tub rog rau ntawm lub qab tsua no thiab ne? Ntshe cov neeg ntawm no yog cov neeg ua ntxeev siab ntag pob. Tib pliag zoj thaum uas tus neeg phem ntawd khiav tib tug txog sev qhi ntog nrov pij pooj los mus txog ntua rau ntawd, ua ciav txawm pom tshwm plaws puag tod los, ib tug ces kuj txawm yog yawg Lauj Foom, ho ib tug ces kuj txawm yog yawg Vaj Ceeb xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Vaj Ceeb thiab yawg Lauj Foom nkawd thiaj li ob leeg los mus txog ntua rau ntawd. Nkawd thiaj li hais kiag hais tias, yog ua li cas koj ho yuav khiav tib tug txog sev qhi zoo li koj? Ua li cov tub txib uas nrog koj mus ntawd ne, lawv dua qhov twg tag lawm? Ces tus thawj ntawd txawm teb hais tias, ub, tsis tau li lauj yawg loj lauj. Peb mus txog rau puag tom nroog loj ces peb txawm mus ntsib peb tug neeg mas tshaj li heev li. Lawv yeej npog lawv cov ntsej muag tag thiab ntoo kaus mom du lug lawm, mas peb yeej tsis pom lawv lub ntsej muag tseeb hais tias lawv yog leej twg li. Tiam sis cov neeg ntawm no yog ib cov neeg uas txawj txuj heev li. Peb twb kov tsis yeej lawv kiag li, peb cov neeg ces tuag tag nrho lawm. Tsuas yog tshuav kuv tib leeg thiaj li khiav dim los txog rau ntawm no thiab los qhia rau neb paub lawm xwb. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Vaj Ceeb thiab yawg Lauj Ceeb Tshoj nkawd mas npau taws heev li. Qhov tseeb lawm ces yawg Vaj Ceeb thiab yawg Lauj Foom nkawd ob leeg los mus koom tes tsim tau pab tub rog ntawd thiab yuav npaj txeeb kom tau thawj tswv nroog lub nroog loj ntawd ntag. Yog li no nkawd thiaj li tsim tau cov tub rog ntawd coob ze ze li uas 500 leej ntawd lawm. Ces thaum ntawd kiag xwb txawm hnov yawg Vaj Ceeb thiab yawg Lauj Foom nkawd sib tham ntag. Thaum ntawd yawg Lauj Foom txawm hais rau yawg Vaj Ceeb hais tias, tam sim no mas muaj neeg phem nkag tuaj rau hauv nroog lawm, koj yuav tsum tau nkag rov qab mus rau hauv nroog thiab mus tawm tsam tshuav tshem cov neeg ntawd pov tseg. Tsam ib ntsis cov neeg ntawd yuav yog cov uas los cuam tshuam peb lub luag hauj lwm, ces thaum ntawd peb lub hom phiaj yuav tsis tiav. Thaum no yawg Vaj Ceeb txawm teb ntua hais tias, ua li ntawd no yawg Lauj Foom, kuv yuav nkag rov qab mus rau hauv vaj loog, kuv yuav coj tub rog mus raws nrhiav thiab tshuav tshem lawv cov neeg phem no khiav tawm kom tag hauv lub nroog no mus. Ho nyob li ntawm koj, peb tub rog nyuam qhuav npaum li no xwb tseem tsis tau txaus, mas koj yuav tsum tau mus rau sab qaum teb, mus thov txais yawg Vaj Ntxoov cov tub rog li 500 leej los ntxiv rau peb thiab. Tom qab yog hais tias wb txeeb tau lub nroog lawm, wb mam li tu kiag lub nroog ntawm no ib sab rau yawg Vaj Ntxoov ntag. Ces thaum nkawd sib tham tag nrho li ntawd xwb, yawg Lauj Foom txawm teb ntua hais tias, ua li ntawd na, nyias yuav tsum mus ua nyias txoj hauj lwm kom tiav os. Thaum nkawd sib tham tag nrho li ntawd ces nkawd thiaj li txawm sib faib kev nyias mus nyias lawm. Yawg Vaj Ceeb thiaj li nrawm nrooj tib plhaw nce hlo rau saum tus txiv nees xob, muab hauv kev nrov rig rov qab looj los mus rau puag tom nroog loj lawm xwb. Thaum ntawd Nrog Lauj Foob thiaj li paub hais tias, ub, tus nyuag yawg ntawm no yog ib tug neeg ntxeev siab rau thawj tswv nroog los sav. Ua li cas lawv txawm siv los mus tsim tau ib pab tub rog coob tag npaum li no, thiab twb ze ze qhov uas lawv yuav nqis tes tawm tsam lawm thiab. Tsis tau lawm, yog hais tias tseem cia li tshaj qhov ntawm no thiab, ces ntshe zaum no thawj tswv nroog yuav tsum swb xwb xwb li ntag. Yuav tsum mus qhia rau nws paub ua ntej tso. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb Nrog Lauj Foob thiaj li lem fias nrov rig rov qab los mus lawm thiab. Thaum Nrog Lauj Foob rov qab los mus txog rau ntawm uas Nkauj Yeeb Huab thiab Nuj Teem nkawd, thaum no mas lawv twb mus nrhiav tau ib qho chaw so nyob rau puag tom ib lub hav zoov uas yeej tsis muaj neeg tuaj nyob rau puag tod li lawm. Nyob rau puag tom lub hav zoov tod ces kuj txawm muaj ib co me nyuam qub tsev. Lawv los mus saib ces phob phob lawm xwb, lawv lam los mus tu thiab lam los mus nkaum nyob rau puag tod, kom tsis txhob muaj leej twg raws nrhiav thiab tua tau lawm. Yog li lub sij hawm thaum Nrog Lauj Foob lawv twb khiav los mus txog rau ntawd, Nrog Lauj Foob thiaj li mam qhia rau Nkauj Yeeb Huab thiab Nuj Teem nkawd hais tias, tsis tau lawm na, nyob rau hauv vaj loog loj muaj neeg ntxeev siab lawm. Tam sim no mas lawv twb mus tsim tau ib pab tub rog coob heev li, twb ze ze 500 leej lawm. Sai sai tom ntej no xwb, yog hais tias lawv mus thov tau tub rog, ces lawv twb yuav tuaj tawm tsam thiab tua lub nroog ntawm no lawm. Zaum no mas thawj tswv nroog yuav tsum nyuaj siab xwb xwb li ntag. Ces thaum uas Nrog Lauj Foob hais kiag li ntawd xwb ua rau Nuj Teem poob siab nthav, tsis tau, yog li ntawd ko kuv yuav tsum mus pab kom tau Paj Huam xwb. Lub sij hawm ntawd kiag Nrog Lauj Foob thiaj li hais kiag rau Nuj Teem hais tias, kwv Nuj Teem, koj ua siab txias txias tso, cia kuv thiab Nkauj Yeeb Huab wb mam li mus qhia rau txiv huab tais. Mas tag kis thaum sawv ntxov koj nyob twj ywm rau ntawm no, wb yuav nkag mus rau puag tom vaj loog loj, wb yuav mus nrog txiv huab tais tham. Ces lub sij hawm mo ntawd kiag xwb twb ib hmos kaj ntug. Nuj Teeb thiaj li tau nyob rau ntawm qhov chaw ntawd ho nyob li ntawd uas Nkauj Yeeb Huab thiab nrog Lauj Foob nkawd, ces nkawd ob leeg thiaj li tau muab hau kev tuaj mus rau puag tom vaj loog lawm. Lub sij hawm thaum Nkauj Yeeb Huab thiab nrog Lauj Foob nkawd tuaj mus txog ntua rau puag tom lub vaj loog, yuav nkag mus rau hauv lub tsev uas yog lub tuam tsev loj tsev huab tais ntawd ntag. Thaum ntawd cov tub rog thiaj li los thaiv nkaus nkawd kev tag nrho, thiaj li nug hais tias nrog Lauj Foob nkawd tuaj muaj hauj lwm dab tsi. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm teb ntua rau lawv hais tias, wb xav ntsib nej tus thawj tswv nroog xwb. Thov nej cia li coj wb mus ntsib nej tus thawj tswv nroog, wb muaj lus tseem ceeb xav nrog nws tham. Thaum ntawd mas Nkauj Yeeb Huab thiab nrog Lauj Foob nkawd yeej ntoo ib lub kaus mom, thiab yeej npog nkawd ob lub ntsej muag tag li lawm. Cov tub rog ntawd thiaj li hais rau nkawd hais tias, tsis tau, neb yog leej twg peb tsis paub, tiam sis neb yuav cia li tuaj ntsib peb tus thawj tswv nroog xwb yeej tsis tau kiag li. Tsam ib ntsis neb yog neeg phem. Thaum ntawd kiag nrog Lauj Foob thiaj li teb ntua rau cov tub rog ntawd hais tias, wb tuaj ntawd no yog wb xav zoo xwb, wb thiaj li tuaj txog rau ntawm no. Yog hais tias nej tseem tsis coj wb kev mus ntsib thawj tswv nroog thiab, tom ntej no yuav muaj kev kub ntxhov, nej lub nroog ntawm no yuav poob mus, nej tsis txhob tu siab nawb. Thaum nkawd hais li no tag mus rau cov tub rog, ces cov tub rog txawm sib sib ntsia sib sib ntxhi tag, lawv thiaj li txiav txim siab coj Nkauj Yeeb Huab nkawd mus ntsib thawj tswv nroog. Thaum uas nkawd mus txog ntua rau hauv lub tuam tsev loj, thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li txawm ntsia zoj rau puag pem thawj tswv nroog Paj Kaub no. Ua ciav txawm pom Vaj Ceeb thiab Vaj Lwm nkawd nyob rau puag pem. Tus uas sawv nyob rau sab laug ces kuj txawm yog Vaj Ceeb ntag. Thaum no nrog Lauj Foob thiaj li xav zoj hais tias, ua li cas thawj tswv nroog yuav tsis paub kiag li? Nws tus tub rog uas yog nws tus tub Peeb Zeej tub txib sawv nyob rau ntawm nws ib sab ntawd, uas nws ntseeg siab ntawd twb yog tus neeg uas ntxeev siab rau nws los sav, ua li cas nws tseem tsis paub li thiab? Yog hais tias wb tseem tsis tuaj qhia rau nws thiab ces ntshe zaum no nws yuav tsum poob xwb xwb, nws yuav tsum tuag xwb xwb li ntag. Thaum ntawd kiag xwb, thawj tswv nroog thiaj li nqis plhuav los mus txog ntua rau ntawd. Thawj tswv nroog thiaj li tau nug rau Nkauj Yeeb Huab thiab nrog Lauj Foob nkawd hais tias nkawd tuaj dab tsi. Nrog Lauj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd thiaj li hais rau thawj tswv nroog hais tias, qhov uas wb tuaj ntawm no mas yog muaj hauj lwm tseem ceeb, wb thiaj li xav tuaj ntsib koj, xav tuaj nrog koj tham thiab tuaj qhia rau koj xwb. Tiam sis ua ntej uas wb yuav qhia rau koj no, mas wb tsis xav kom muaj leej twg hnov, wb tsuas pub koj ib leeg hnov nkaus xwb. Ces thooj txhij tib lub sij hawm ntawd Vaj Lwm thiab Vaj Ceeb nkawd thiaj li thau los nkawd ob rab ntaj taw ntshis mus rau nrog Lauj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd. Thaum ntawd nkawd thiaj li hais kiag rau nrog Lauj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd hais tias, neb hais dab tsi li ko? Neb xav hais tias neb yuav tua peb tus thawj tswv nroog no los tsis yooj yim kiag li. Thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li hais kiag mus rau thawj tswv nroog Paj Kaub hais tias, thawj tswv nroog Paj Kaub, kuv cia koj ua tus txiav txim. Ces lub sij hawm ntawd thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li co co tes kom nkawd cia li tawm mus kom tag, txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv lub tuam tsev hauv ces tawm mus kom tag. Thaum ntawd mas Vaj Ceeb tseem xav nyob rau hauv mloog heev li, tiam sis mas thawj tswv nroog ntiab kom lawv tawm kom tag no ces Vaj Ceeb thiaj li ua ib siab nrog Vaj Lwm tawm tuaj mus zov nyob rau sab nraud lawm xwb. Lub sij hawm thaum uas lawv twb tawm mus tag lawm, ces thawj tswv nroog Paj Kaub lawv thiaj li txawm los mus zaum rau saum ib lub rooj haus dej. Thaum ntawd kiag xwb ces nrog Lauj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd thiaj li mam muab nkawd ob daim ntaub ntawm qhov ncauj ntawd tshem kiag, mam li pom nkawd ob lub ntsej muag tseeb tseeb no ua ciav txawm yog ib khub nkauj nraug uas zoo nkauj thiab zoo nraug tshaj plaws li lauj. Thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li hais rau thawj tswv nroog Paj Kaub hais tias, kuv hnov hais tias koj muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Huam thiab no puas yog? Thaum ntawd thawj tswv nroog Paj Kaub txawm teb hais tias, yog kawg, yog ua li cas koj thiaj nug li ko? Thaum no kiag xwb, nrog Lauj Foob thiaj li txawm teb ntua hais tias, tsis muaj dab tsi, tiam sis twb yog hais tias kuv hnov xov hais tias neb tus ntxhais Paj Huam mus hlub nrog ib tug tub txom txom nyem yog ib tug tub ntsuag xwb, nws lub npe hu ua Nuj Tees no ne puas yog? Thaum ntawd kiag xwb, thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li teb hais tias, yog lawm, ua li koj tseem xav paub dab tsi ntxiv thiab? Thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li hais ntxiv hais tias, puas yog hais tias thawj tswv nroog Paj Kaub nkawd tsis kam nkawd tus me ntxhais mus yuav Nuj Tees, nkawd thiaj li ntiav neeg mus muab Nuj Tees nkawd tsev neeg tua pov tseg no puas yog? Thaum ntawd thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li teb ntua hais tias, koj hais dab tsi li ko? Ua li cas koj yuav hais lus saib tsis taus kuv tus thawj tswv nroog ntawm no kiag li? Koj ntsia kuv tus thawj tswv nroog ntawm no yog ib tug neeg phem npaum li koj hais no los? Thaum ntawd nrog Lauj Foob thiaj li txawm teb hais tias, kuj tsis npaum li koj hais ntawm ko thiab, tiam sis ua li koj twb ntseeg koj tus poj niam siab lawm thiab los? Hais tias niam tswv nroog nws lub siab yuav ncaj ncees ib yam li koj thiab. Lub sij hawm ntawd ua rau thawj tswv nroog Paj Kaub xav tsis tag li. Ces thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li tau nug hais tias, yog neb xav li cas tiag sim qhia kiag qhov tseeb los seb, tsis txhob zais ntxiv lawm. Thaum ntawd nrog Lauj Foob nkawd thiaj li txawm muab qhov teeb meem tshwm sim ntawd piav tsuag tsuag tag nrho rau thawj tswv nroog mloog tag nrho, hais tias yog muaj ib co neeg tuaj mus muab Nuj Tees nkawd ib niam tub ntawd tua pov tseg. Yog li no lawv muab nws niam tua tuag lawm tshuav nws lawm xwb, nws ib leeg thiaj li khiav dim. Zoo qhov hais tias nrog Lauj Foob nkawd mus pab tau Nuj Tees, es Nuj Tees thiaj li tsis raug tua thiab nws thiaj li tsis tuag xwb. Thaum ntawd thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li hais rau nrog Lauj Foob nkawd hais tias, hais li neb hais ntawm koj ces txhais tau hais tias niam tswv nroog yog tus uas mus ntiav neeg mus tua Nuj Tees nkawd ib niam tub no puas yog? Thaum ntawd nrog Lauj Foob txawm teb hais tias, tej zaum kuj yuav tsis yog 100 percent thiab, tiam sis yuav nyob li ua 70 percent ntawd lawm. Txiv huab tais thiaj li nug thiab hais ntxiv hais tias, yog li ntawd no nrog Lauj Foob nkawd xav tau dab tsi, kom nkawd yeej meem hais los kiag ntag. Nrog Lauj Foob thiaj li teb hais tias, dab tsi los kuv tsis xav tau, tiam sis mas wb tsuas thov koj ib yam xwb thawj tswv nroog, ua li koj puas yuav kam ua li uas wb hais thiab? Thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li txawm teb ntua hais tias, neb kav tsij hais los, yog yam uas kuv muab tau lawm ces kuv yeej yuav tsum muab rau neb xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag nrog Lauj Foob thiaj li hais kiag rau thawj tswv nroog Paj Kaub hais tias, kuv xav kom koj cia koj tus ntxhais Paj Vuas thiab Nuj Tees nkawd sib yuav, ua ib rooj tshoob kom zoo tshaj plaws rau nkawd ob leeg, kom nkawd tau nyob ua ke raws nraim li nkawd txoj kev ntshaw. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm teb ntua hais tias, tsis tau, nyob nyob es neb cia li lam tuaj kom kuv cia li ua tshoob rau nkawd, thiab kuv cia li tso cai kom nkawd sib yuav xwb yeej tsis tau kiag li. Vim pov thawj qhov twg los twb tsis tau tseeb tsis tau meej. Tsis tas li ntawd xwb los lub sij hawm tam sim no kuv hauj lwm los kuj tseem ntau heev li ntxhov quav niab xwb, yuav ua tej ntawd koj tsis tau kiag li. Nrog Lauj Foob thiaj li txawm hais ntxiv kiag rau thawj tswv nroog Paj Kaub hais tias, thawj tswv nroog Paj Kaub, koj yuav tsum ua tib zoo xav na. Qhov ntawd nws yog txhawm rau koj kom koj muaj ib lub dag zog los pab koj tawm tsam lub teb chaws xwb, thiab tiv thaiv koj lub nroog ntawm no, tsis txhob cia koj lub nroog ntawm no poob rau lwm tus sab tes. Thaum uas nrog Lauj Foob hais kiag li ntawd poob nroog xwb, ces thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li nug hais tias, koj hais li koj yog txhais tau li cas tiag? Thaum no kiag xwb, ces nrog Lauj Foob thiaj li hais qhia kiag rau thawj tswv nroog Paj Kaub hais tias, koj ua tib zoo mloog nawb thawj tswv nroog, tam sim no muaj neeg ntxeev siab rau koj lawm. Luag twb mus tsim tau ib pab tub rog coob heev li twb nyob ze ze li 500 leej ntawd lawm. Sai sai li pem ntej no ntxiv xwb ces luag twb yuav tuaj tawm tsam thiab txeeb koj lub nroog ntawm no. Tus uas sawv nyob rau ntawm koj ib sab uas koj ntseeg ntseeg siab ntawd, ces kuj txawm yog ib tug uas ntxeev siab rau koj mus koom tes nrog rau lwm tus ntag, yuav rov qab tuaj tawm tsam thiab tuaj txeeb koj lub nroog. Yog li no kuv thiaj li xav kom koj cia Paj Vuas thiab Nuj Tees nkawd sib yuav, wb txaus siab yuav muab wb lub dag zog tag nrho los mus pab koj tawm tsam thiab tiv thaiv koj lub nroog rau koj thiab ntag. Tiam sis yog hais tias koj tsis kam cia Nuj Tees thiab Paj Huam nkawd sib yuav, wb los ntshe yuav tsis kam los koom tes pab koj, koj tsis txhob tu siab rau wb. Nrog Lauj Foob thiaj li qhia hais tias Vaj Ceeb ces txawm yog tus uas ntxeev siab mus koom tes nrog rau yawg Lauj Foom, thiab yuav tig rov qab tuaj tua thawj tswv nroog Paj Kaub txeeb thawj tswv nroog Paj Kaub lub nroog no ntag. Thaum thawj tswv nroog Paj Kaub hnov dheev li ntawd xwb ua rau nws poob siab nthav. Thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li txawm nug kiag rov qab hais tias, Ua, yog li puas yuav muaj tseeb li koj hais tiag mas los? Ua li koj muab pov thawj qhov twg los tiag? Thaum ntawd Nrog Lauj Foob thiaj li teb ntua hais tias, Kuv pom ntsoov thiab kuv hnov ntsoov ntawm kuv ob lub pob ntseg. Yog hais tias tej uas kuv hais ntawm no koj tsis ntseeg no, koj yeej tuaj yeem tso neeg mus soj tau. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb thawj tswv nroog thiaj li txawm teb ntua thiab hais rau Nrog Lauj Foob nkawd hais tias, Ua li no na, neb muab sij hawm rau kuv li peb hnub kuv mam li teb neb cov lus rau neb. Kuv yuav kam kuv tus me ntxhais thiab Nuj Tees nkawd sib yuav los kuv mam li teb rau neb hnub ntawd, neb rov qab tso. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd sib tham tag nrho li ntawd xwb, Nrog Lauj Foob thiab Nkauj Yeeb Huab nkawd thiaj li muab hau kev rov qab lawm. Thaum ntawd mas ua rau thawj tswv nroog Paj Kaub nyuaj siab heev li. Txawm nyob los rau hmo ntawd kiag xwb, ces thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li txawm hu Vaj Lwm los mus ntsib nws. Thaum Vaj Lwm los txog ces Vaj Lwm thiaj li txawm los mus hawm kiag thawj tswv nroog Paj Kaub. Vaj Lwm thiaj li hais rau thawj tswv nroog Paj Kaub hais tias, Thawj tswv nroog, koj muaj lus dab tsi xav ntsib kuv? Thaum ntawd thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li hais rau Vaj Lwm hais tias, Vaj Lwm, koj sawv los tau lawm. Thaum no thawj tswv nroog thiaj li hais ntxiv hais tias, Puas yog hais tias koj yog tus uas ntxeev siab rau kuv? Thaum no Vaj Lwm saib zoj, Ub, yog ua li cas es thawj tswv nroog ho lam hais li ntawd rau Vaj Lwm lauj? Vaj Lwm txawm rov qab txhos caug ntua rau hauv av nrov toog, pe hawm kiag thawj tswv nroog. Vaj Lwm thiaj li txawm hais rau thawj tswv nroog hais tias, Thawj tswv nroog, vim li cas tiag es koj hais li koj rau kuv? Nyuag yau ib txwm nrog koj nyob loj hlob los luaj li no, nyuag yau yeej tsis tau xav txog qhov yuav ntxeev siab rau koj li. Nyuag yau txoj sia nyuag yau muaj peev xwm yuav muab coj los tiv thaiv koj puas lub teb lub chaw tau. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li txawm los mus tsa kiag Vaj Lwm sawv tsees. Thawj tswv nroog Paj Kaub thiaj li hais rau Vaj Lwm hais tias, Kuv ntseeg koj hais tias koj yog ib tug neeg siab ncaj ncees tiag. Ib txwm loj hlob los kuv yeej pom hais tias koj yog ib tug neeg uas koj hais li cas, koj yeej ua li ntawd, thiab koj yeej ua lub siab dawb paug, koj yeej hlub koj lub teb lub chaw, koj yeej tsis muaj lub yuav ntxeev siab. Tiam sis koj tus tij laug Vaj Ceeb mas kuv tsis ntseeg siab lawm, yog li no kuv tso koj mus soj nws seb puas yog hais tias nws ntxeev siab rau peb lawm tiag. Thaum ntawd ua rau Vaj Lwm mas poob siab tag li, yog ua li cas es thawj tswv nraug Paj Kaub ho hais li ntawd rau Vaj Lwm thiab? Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li xav ntev loo, thawj tswv nraug Paj Kaub thiaj li hais ntxiv hais tias, ua li cas xwb, koj tsis kam ua txoj hauj lwm no rau kuv los? Lub sij hawm ntawd Vaj Lwm thiaj li teb ntua rau thawj tswv nraug Paj Kaub hais tias, ua li ntawd, nyuag yau mam li ua txoj hauj lwm no rau koj thawj tswv nraug. Ces lub sij hawm ntawd Vaj Lwm thiaj li tau tawm mus lawm. Ua ntej thaum uas Vaj Lwm tsis tau mus ntsib thawj tswv nraug Paj Kaub, ces Vaj Lwm kuj tsis nco qab txhawj xeeb txog dab tsi, kuj tsis nco qab xam kiag dab tsi li thiab. Tiam sis lub sij hawm thaum uas thawj tswv nraug Paj Kaub hais qhia li ntawd tag rau Vaj Lwm, ces Vaj Lwm txawm los mus txog ntua rau ntawm Vaj Ceeb. Vaj Ceeb thiaj li nug rau Vaj Lwm hais tias, koj mus hauv yog txiv huab tais hu koj mus dab tsi? Thaum ntawd Vaj Lwm txawm teb hais tias, ub, txiv huab tais hu kuv mus hais kom wb cia li zov kom ntsuj ntsuj xwb, tsam ib ntsis ces muaj neeg phem tuaj xwb no. Vaj Ceeb txawm teb ntua thiab nug ntxiv hais tias, koj dag kuv xwb pob, koj kav tsij qhia ncaj qha los rau kuv nawb Vaj Lwm, koj tsis txhob zais kuv kiag li. Wb twb yog kwv tij sib hlub sib pab, muaj dab tsi los kav tsij qhia los yam lub siab dawb paug. Lub sij hawm ntawd Vaj Lwm thiaj li txawm xav zoj hais tias, ub, yog ua li cas es kuv mus ntsib thawj tswv nraug Paj Kaub xwb, yuav ua rau Vaj Ceeb nws yuav mus txhawj xeeb tag npaum li no, yuav tsum yog hais tias nws ntxeev siab lawm xwb xwb li ntag. Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li txawm teb ntua rau Vaj Ceeb hais tias, tsis muaj dab tsi os, tsuas muaj li qhov uas kuv qhia koj no xwb. Thaum no Vaj Lwm mam li ua tib zoo xam kiag no, ub, ua ciav Vaj Ceeb txawm coj txawv txawv lawm tiag. Lub sij hawm caij nyoog nyob kiag rau hmo thib ob ntawd kiag xwb, ces ua ciav txawm cia li tsis pom Vaj Ceeb lawm. Vaj Lwm thiaj li mus nrawm nrooj txog ntua rau puag tom ib lub tsev no ua ciav txawm pom Vaj Ceeb mus dub txig dhau plaws rau puag tod. Vaj Ceeb nrawm nrooj thiab nqa nws rab ntaj mus dhau plaws lawm xwb. Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li xav zoj hais tias, ua, twb yuav tsaus ntuj no lawm thiab es, yog Vaj Ceeb tseem tawm mus dab tsi thiab ne? Cia kuv ho sim soj qab mus seb seb. Thaum ntawd ces Vaj Lwm thiaj li txawm nyas soj Vaj Ceeb qab mus. Ua ciav Vaj Ceeb txawm tawm plaws tuaj mus txog ntua rau puag nraum zoov. Ces Vaj Ceeb txawm nce hlo caij kiag rau puag saum ib tug txiv nees xob. Ces Vaj Ceeb txawm cia li tso sa ntws khiav si tuaj mus rau puag tom ntug nroog lawm xwb. Vaj Lwm saib zoj yuav tsum yog Vaj Ceeb mus dab tsi lawm xwb xwb li ntag. Ces Vaj Lwm thiaj li txawm caij kiag nws tus txiv nees xob raws kiag Vaj Ceeb qab mus lawm thiab. Ua li cas mus txog ntua rau puag pem roob xwb, ces txawm pom Vaj Ceeb muab nws tus txiv nees xob khi cia rau ntawm lub hauv paus ntoo, ces nws txawm ploj lawm. Thaum Vaj Lwm tuaj txog ntua rau ntawd ces Vaj Lwm thiaj li txawm nqis plhuav saum nws tus txiv nees xob los txog ntua. Vaj Lwm thiaj li txawm muab nws tus txiv nees xob coj los mus khi kiag nrog Vaj Ceeb tus txiv nees xob thiab. Thaum no mas muaj ib txoj kev phob xuav ntawd mus rau puag tom hauv ntej, ces Vaj Lwm thiaj li txawm raws kiag txoj kev ntawd mus saib ces yeej pom neev taw tsuj ntsiab ntso ntawd mus lawm ntag. Thaum no Vaj Lwm thiaj li txawm raws raws mus no, ub, ua li cas yim mus deb zuj zus ces zoo yam li txoj kev ntawd yim huab do zuj zus lawm xwb. Yog li no mus mus ces txawm mus txog ntua rau puag tom npoo tsua. Thaum ntawd kiag xwb ces Vaj Lwm twb soj pom tuaj sab puag tim no pom ces ua ciav mus kev dub lug dub lug. Txog ntua rau sab puag tid ces txawm nres dheev tig kiag rov qab tuaj. Thaum ntawd Vaj Lwm saib zoj, ub, tsam ib ntsis ces Vaj Ceeb pom Vaj Lwm lauj. Vaj Lwm thiaj li tib ntsais ploj ntais, Vaj Ceeb tig tuaj ntsia ntsia tag tsis pom muaj leej twg. Ces Vaj Ceeb thiaj li txawm nrawm nrooj mus dhau plaws lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Vaj Lwm thiaj li xav zoj hais tias, ub, yuav tsum yog muaj tseeb li qhov uas thawj tswv nraug Paj Kaub hais lawm tiag lauj. Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li mam mus soj no, ub, ua ciav txawm pom Vaj Ceeb twb tuaj mus koom tes nrog rau yawg Lauj Foom, thiab nkawd twb tsim tau ib pab tub rog coob heev li, twb ze ze li 500 mus rau 600 leej ntawd lawm. Thaum ntawd ua rau Vaj Lwm poob siab nthav tuag lauj, xav tsis txog hais tias ua li cas tij laug Vaj Ceeb nws ho muaj pluaj siab phem xav li no thiab. Nws tseem yuav ntxeev siab rau thawj tswv nroog, tseem yuav tig rov qab los mus tua thawj tswv nroog txeeb lub nroog ntawm no thiab. Lub sij hawm thaum uas Vaj Lwm pom dheev li ntawd ua rau nws mob siab heev li. Vaj Lwm thiaj li thim kiag rov qab los mus. Thaum Vaj Lwm khiav nrawm nrooj los mus txog ntua rau puag saum roob ntawm uas muab ob tug txiv nees xob khi cia rau ntawd, Vaj Lwm tab tom los mus daws kiag tau kiag nws tus txiv nees xob xwb, ua ciav txawm pom ib tug tshwm plaws los txawm hais kiag rau Vaj Lwm hais tias, Vaj Lwm, koj tuaj ua dab tsi rau ntawm no? Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li tig kiag ntsia no, ua ciav tus uas sawv thaiv Vaj Lwm kev ntawd ces nws kuj txawm yog yawg Lauj Foom xwb. Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li hais rau yawg Lauj Foom hais tias, Ub, twb yog hais tias kuv lam tuaj xwb os. Ua ciav txawm tsuj khaub lo kiag sab puag tod los lawm thiab. Vaj Lwm thiaj li tig kiag ntsia no ua ciav txawm yog Vaj Ceeb. Thaum ntawd Vaj Ceeb thiaj li hais rau Vaj Lwm hais tias, Kuv paub hais tias koj soj kuv qab tuaj xwb. Zaum no koj paub hais tias kuv ua dab tsi thiab kuv yog leej twg lawm puas yog? Thaum ntawd Vaj Lwm thiaj li tsis npog, Vaj Lwm thiaj li hais kiag rau Vaj Ceeb hais tias, Tij laug Vaj Ceeb, vim li cas tiag es koj ho ua tau li no rau txiv huab tais? Koj tseem yuav rov tau tuam ntuj txeev siab rau peb tiag tiag li los? Yog ua li cas yawg Lauj Foom neb ob tug ntawd koj ho sib koom tes, ho yuav mus tsim tau ib co tub rog coob tag npaum li no, Neb txawm sim npaj yuav tuaj tawm tsam peb lawm ntag puas yog? Thaum ntawd Vaj Ceeb txawm teb ntua rau Vaj Lwm hais tias, Zoo kawg nkaus li, qhov uas hnub no koj paub lawm, ib txwm qhov uas kuv tsis yuav koj hais, ces twb yog kuv muaj kuv lub hom phiaj lawm xwb. Txawm hais tias hnub no koj paub los nws yeej lig rau koj heev li lawm, vim hais tias koj twb yuav tsis muaj txoj sia mus ntsib thiab mus qhia tau rau thawj tswj nroog Paj Kaub paub. Yog li no tom ntej no lub nroog ntawm no yuav tsum yog kuv lub, kuv yuav tsum yog tus thawj tswj nroog uas kav tswj nyob rau lub nroog no kom tau xwb xwb li ntag. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Vaj Lwm chim siab heev li. Vaj Lwm thiaj li thau kiag nws rab ntaj los tuav rawv rau ntawm tes. Vaj Lwm thiaj li txawm hais kiag rau Vaj Ceeb hais tias, Tij laug Vaj Ceeb, ib txwm kuv yeej xav tsis txog hais tias hnub no kuv yuav tau thau ntaj los nrog koj tus ntawm ko sib tua kiag li. Hnub no koj yog tus neeg ntxeev siab rau peb lub nroog lawm, kuv yuav tsum tau muab koj tua pov tseg, txhawm rau peb lub nroog tsis pub kom peb lub nroog puas tsuaj. Thaum ntawd kiag xwb Vaj Ceeb thiaj li thau luag nws rab ntaj los tuav rawv rau ntawm tes thiab. Vaj Ceeb thiaj li hais rau Vaj Lwm hais tias, Koj muaj txuj ci npaum li cas los koj yeej meem sim tuaj ntag. Kuv twb nyob rau ntawm koj xub ntiag no, kuv yog tus yeeb ncuab uas loj tshaj plaws lawm, koj tsis txhob txuag kuv kiag li, vim kuv los yuav tsis txuag koj thiab. Vim koj paub txog kuv lub tswv yim lawm, kuv yuav tsum tua kom tau koj xwb xwb li. Thaum ntawd Vaj Ceeb thiab Vaj Lwm nkawd ob leeg thiaj li ya plaws tuaj sib tim ntaj nrov thib theeb rau hauv nruab nrab. Nkawd sib tim ntaj ob peb teg nrov npij nphooj ua rau Vaj Lwm mas thawj plhwb plhawv. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Vaj Lwm thiaj li ua kiag ib lub txuj ci ntaus tib teg tuaj mus rau Vaj Ceeb. Vaj Ceeb cug nkaus tawg nrov poog ua rau Vaj Ceeb pov rhees nrhi npog nrov rau sab pawg tod. Vaj Lwm ya plaws mus ces Vaj Ceeb thiaj li rho rab ntaj tib teg txiav tuaj mus, nto nkaus suam kiag ntawm uas Vaj Lwm hauv siab no ntuag rhe ib kab liab ploog, ua rau Vaj Lwm pov rhees nrhi npog nrog nrov lam rau puag tod los kaum nplooj tag. Vaj Lwm hauv siab ces ntshav ntws si lawm xwb. Ua li cas tos nco lub sij hawm ntawd kiag xwb ces yawg Lauj Foom twb ya plaws nqus loo nrig lawj xeeb, tswm tib teg muaj zog nrov phooj rau Vaj Lwm hauv siab ua rau Vaj Lwm pov rhees nrhi npog nrog rau puag tom ub ntuav ntuav ntshav. Thaum ntawd Vaj Lwm rab ntaj plam plhuav poob nthav ntawm nws sab tes mus lawm. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb ces Vaj Ceeb thiaj li nrawm nroos los mus twb nkaus nws rab ntaj rau Vaj Lwm lub caj dab. Vaj Ceeb thiaj li hais rau Vaj Lwm hais tias, Qhov tseeb tiag kuv yeej tsis xav tua koj kiag li, tiam sis vim hais tias hnub no koj paub txog kuv lub tswv yim lawm, kuv yuav tsum tua koj xwb. Lub sij hawm ntawd Vaj Lwm ntuav ntuav ntshav, nws paub hais tias nws yuav tsis dim lawm. Vaj Lwm thiaj li luag luag thiab hais rau Vaj Ceeb hais tias, Vaj Ceeb, ua li cas koj yuav siab phem lim hiam dai ntuj tag npaum li ko? Koj yuav rov taw tuam ntuj ntxeev siab tau rau koj niam koj txiv, ntxeev siab tau rau koj tus nom koj tus huab tais los? Txawm hais tias hnub no koj tua tau kuv tuag lawm los koj lub hom phiaj yeej yuav tsis tiav, vim koj yog tus neeg ntxeev siab, koj yog tus neeg phem lawm, lub ntuj yeej tsis lam yuav pab koj ib zaug kiag li. Lub sij hawm ntawd kiag Vaj Ceeb thiaj li txawm teb ntua rau Vaj Lwm hais tias, Koj tos saib mus na, txawm kuv tua tau koj tuag lawm los kuv ntseeg tau hais tias koj tus ntsuj plig yeej yuav tsum pom. Kuv mam li ua rau koj pom hais tias kuv yog ib tug huab tais, kuv yog ib tug thawj tswv nroog uas loj tshaj plaws, thiab kuv yuav los mus kav tswj lub nroog lub teb chaws ntawm no rau yav pem suab. Ces thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Vaj Ceeb thiaj li txawm tsa hlo nws rab ntaj txiav tib teg tuaj rau Vaj Lwm lub caj dab. Ua li cas pom ib yav tog qw ya plaws puag tod tuaj tib teg nrov poog mas muaj ceem heev li. Thaum ntawd mas xa ua rau Vaj Ceeb thiab Vaj Lwm nkawd thawv plhawv, ua ciav txawm pom ib tug neeg hnav ib ce khaub ncaws dub ntaus ib lub kaus mom thiab npog ntsej muag tag, ya nrub nciab ya ntswj pes lees sab puag tod tuaj txog ntua rau ntawd. Nws thiaj li txawm thau loo nws rab ntaj txiav tib teg suam ntawm npoo av ntawm hauv ntej ntawd mus, mas ua rau av mas tawg nrov pig pig poog poog xwb. Xa ua rau yawg Lauj Foom thiab Vaj Ceeb nkawd ces thawm plhwb plhawv thauj qab pes ncho. Thooj txhij lub sij hawm thaum uas cov av ntawd dua tag nrho, cov pa ncho ntawd yaj tag, nkawd mam li tig ntsia ces ua ciav twb tsis pom tus yawg ntawd thiab twb tsis pom Vaj Lwm lawm. Thaum no mas tus neeg ntawd twb coj Vaj Lwm khiav tawm ntawm qhov chaw ntawd mus. Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau Vaj Ceeb thiab yawg Lauj Foom nkawd raws tsis tau. Thaum ntawd kiag ces Vaj Ceeb thiaj li hais kiag rau yawg Lauj Foom hais tias, Tsis tau lawm na yawg Lauj Foom, ua li koj txoj hauj lwm zoo li cas lawm xwb? Thaum ntawd kiag yawg Lauj Foom thiaj li teb ntua hais tias, Tam sim no mas kuv twb mus teem caij teem nyoog tau rau lawv lawm. Lub hli xiab 15 tom ntej no xwb ces lawv yeej tuaj txog tag lawm. Thaum no yawg Vaj Ceeb thiaj li teb ntua hais tias, Tsis tham yuav tos txog lub hli xiab 15 tom ntej no li. Yog hais tias yawg Vaj Lwm dim mus lawm mas yawg Vaj Lwm yuav tsum mus qhia rau thawj tswv nroog Paj Kaub xwb xwb li. Yog hais tias thaum lawv npaj tau tub rog lawm thiab peb yuav tawm tsam nyuaj, kuv yuav tsis rov qab mus rau tom vaj loog lawm, wb cia li maj nroos thiab mus coj cov tub rog ntawd tuaj kom tag. Yog hais tias peb txwm li 1000 leej tub rog lawm ces peb cia li nqis tes tawm tsam tua lawm xwb. Ces lub sij hawm ntawd kiag xwb, Vaj Ceeb thiab yawg Lauj Foom nkawd ob leeg thiaj li nrov rig rov qab loo los mus rau puag tom nkawd qhov chaw lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. tseem yuav yog ib tug uas tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau nawb mog.